Hulanda ku algun meta. Pa mi un di metanan prinsipal ku nos a bai kuné nan ta pa nos papia riba e situashon aktual, e krísis mundial eigenlijk ku nos tin di preisnan ku ta subi drástiko, pa pone sigur konosí serka nos partnernan i nan kiko ta e situashon ku ta biba aktualmente na Boneiru, kiko ta e kosnan ku ta impaktá Boneiru mas tantu kompará ku nan i nan na Hulanda, pa asina nan ta konsiente di e situashon aki i pa wak kiko nos por hasi pa Boneiru. Algun di e tópikonan ku nos a touch durante e bishita aki ta, un di nan ta sigur un importante, ta e parti di energia. Nos tur a tuma nota di e subida di preis di koriente ku ta algu ku ta dor di diferente faktor, pero e faktor mas grandi ta e subida di preis di petroli mundialmente. Nos tin basta tempu kaba nos a tin kombersashon ku ministerionan di Ministerio di Asuntonan Ekonómiko pa papia riba un proyekto di web pa produkshon di energia duradero. Nos a sinta ku minister di Klima i e minister a indiká na nos ku nan ta bai pone fondonan disponibel pa e proyekto aki den forma di un supsidio. Esei ta algu hopi positivo, no ta den e fase final pa por kaba esaki, pero sigur manera e ta mustra, e ta mustra bon i ku dentro di poko nos lo por haña eseinan. Esei ta e bishita di Ministerio di Asuntonan Ekonómiko. Tambe nos a papia riba fondonan ku mester bin disponibel pa empresarionan lokal. Awor aki tin diferente fondonan ku ta disponibel, supsidionan ku ta konta riba nos isla pero ku no ta den ora bo wak e uitvoering, ora bo wak kuantu hende di bèrdat ta hasi uso di nan ta masha tiki mes. Anto mi ta kere nos tin un responsabilidat i nan sigur komo ministerionan pa sòru pa no djis pone algu disponibel pero sòru pa den realidat tambe e traha. Dios esei ta algu ku nos a indiká tambe na e diferente hendenan ku nos a papia kuné durante bishita, ku nos lo ke pa esakinan ta disponibel na Boneiru, tur tur e fondonan, supsidionan ku ta disponibel pa e empresarionan na Hulanda, nan mester ta disponibel pa e empresarionan lokal tambe i tambe nan mester ta por yega na nan un manera mas fásil ku e ta aktualmente. Entonces esei ta un parti i nan tur a mustra tambe sigur interes pa traha riba esaki. Al final e meta di e esaki ta ku nos ke pa hendenan ku ta traha, empresarionan lokal por haña fondonan pa asina nan tambe por sigui invertí, pa nan tambe por keda kompetí riba e merkado mundial ku nan tin ku kompetí riba dje.